Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Valérie comme une gifle vengeresse, tandis qu'elle descendait de l'autobus brinque-ballant à l'entrée du village d'Ealmunécar. Ses talons s'enfoncèrent dans le sable poussiéreux de la route, et elle trébucha, laissant échapper un juron en français que les pêcheurs locaux, accoudés à leur bar, ne comprirent pas mais sentirent comme une malédiction. Dans sa main tremblante, une lettre froissée, « Tu es une pécheresse, Valérie. Ne reviens jamais. Ton grand-père. » Les mots, tracés d'une main arthritique, laissaient une tache d'encre comme une larme noire. Et pourtant, elle était là, revenue après 10 ans d'exil parisien, pour enterrer l'homme qui l'avait chassée. Valérie avait 28 ans maintenant, mais les cicatrices de ses 18 ans saignaient encore. Paris l'avait guérie en surface, un appartement haussmannien exigu dans le Marais, un travail de graphiste freelance pour des magazines branchés, des nuits volées dans les bars lesbiens où l'amour se consumait comme un cigare cubain. Mais l'appel du notaire avait été clair, votre grand-père, monsieur Henri Duval, est décédé. Il y a un testament. Et une maison à régler. Henri, le veuf français qui s'était exilé en Andalousie après la mort de sa femme, pour respirer l'air du Sud, comme il disait dans ses cartes postales laconiques. Valérie n'avait reçu que des silences radio depuis son coming-out fracassant, ce soir d'été où elle avait avoué son amour pour Céline devant la famille réunie autour d'une paella fumante. Céline. Le nom seul faisait battre son cœur comme un tambour de flamenco. Céline, la fille du boulanger du village, avec ses boucles brunes indomptables et ses yeux noisettes qui promettaient des secrets plus doux que le miel de la Sierra Nevada. Elles avaient grandi ensemble, escaladant les falaises pour cueillir des figues sauvages, se baignant nues dans les criques cachées où l'eau turquoise effaçait les peurs de l'enfance. À 16 ans, leurs lèvres s'étaient frôlées pour la première fois sous un olivier centenaire, un baiser volé qui avait scellé un pacte éternel. Mais à 18, quand Valérie avait osé nommer cet amour « Je t'aime », Céline, comme une femme aime une femme, le monde s'était écroulé. Henri avait hurlé « Pécheresse ! Tu déshonores ton sang français ici, en terre espagnole. » Il l'avait giflé, jeté dehors avec une valise hâtivement bouclée, et Céline. Céline avait pleuré, supplié, mais n'avait pas suivi. « Attends-moi, Valérie. Je viendrai te chercher. » 10 ans plus tard, ces mots étaient un écho amer. Le village n'avait pas changé. Les maisons blanchies à la chaux s'accrochaient aux collines comme des perles sur un collier usé, les ruelles étroites exhalaient l'odeur de jasmin et de pin frais. Valérie traîna sa valise jusqu'à la petite plaza où trônait l'église baroque, ses cloches sonnant l'Angélus comme un reproche. Les regards se posèrent sur elle, la Nina Francesa revenue de la grande ville, avec ses tatouages discrets sur les poignets et son air de défi parisien. Elle ignora les murmures, se dirigea droit vers la maison de son grand-père, cette bâtisse de pierre ocre dominant la baie, avec son jardin envahi par les bougainvilliers rouges comme du sang figé. La porte grinça sous sa poussée, et l'air confiné la frappa, mélange de lavande séchée et de vieux papier. La lettre était là, sur la table de la cuisine, à côté d'un verre de manzanilla à moitié bu. Valérie s'effondra sur une chaise, les larmes coulant enfin. Pourquoi maintenant? Pourquoi ce dernier coup de poignard? Elle fouilla les tiroirs par habitude, cherchant un indice, un pardon tardif. Rien. Seulement des factures jaunies et une photo jaunie d'elle enfant, riant aux côtés de Céline sur la plage. Son cœur se serra. Céline vivait toujours ici, elle le savait par les ragots filtrés via une tante compatissante. Mariée? Non, divorcée après un mariage éclair avec un pêcheur local. Libre, peut-être. Dehors, le soleil déclinait, peignant la mer en or liquide. Valérie sortit sur la terrasse, le vent caressant sa peau comme une amante oubliée. Et là, au loin, une silhouette familière, une femme marchant sur le sentier côtier, un panier de figues à l'épaule. Céline. Même démarche chaloupée, même grâce féline. Valérie retint son souffle. 10 ans, et le désir la traversa comme une lame. Elle voulait hurler son nom, mais la peur la cloua sur place. Au lieu de cela, elle murmura pour elle-même, pécheresse. Si seulement tu savais, grand-père. Le soir tomba comme un voile de deuil. Valérie erra dans la maison, allumant les lampes à huile qui projetaient des ombres dansantes sur les murs tapissés de photos jaunies. Henri y figurait en jeune homme, fier dans son uniforme de la Légion étrangère,
puis vieillit, solitaire, avec son éternel chapeau de paille. Pas de photo de sa femme après les premières années, comme si l'amour s'était évaporé avec elle. Valérie monta à l'étage, vers la chambre du vieil homme. Le lit était défait, les draps froissés comme après une lutte. Sur la table de nuit, un cahier relié en cuir noir, fermé par un ruban fané. Un journal ? Elle hésita, les doigts effleurant la couverture. Non, pas encore, se dit-elle. Demain, l'enterrement. Demain, affronter le village, la famille élargie ses oncles espagnols aux moustaches raides qui la regardaient toujours de travers. Mais le sommeil la fuit. Allongée dans son ancienne chambre, elle écoutait les vagues murmurer des confidences. Des souvenirs affluaient, les nuits passées avec Céline dans cette même pièce, chuchotant des rêves d'avenir, leurs corps enlacés sous les couvertures légères. On ira à Paris, Valérie. On vivra libre. Céline avait raison, Paris l'avait rendue libre, mais incomplète. À l'aube, un bruit la tira de sa torpeur, un coup discret à la porte d'entrée. Elle descendit, pieds nus sur le carrelage froid, et ouvrit. Céline se tenait là, baignée dans la lumière rosée, un bouquet de romarin à la main. Valérie. Je suis venue pour l'enterrement. Et pour toi. Leurs regards se verrouillèrent, un silence chargé d'années perdues. Céline avait 30 ans à peine, mais des rides fines au coin des yeux, traces d'un soleil impitoyable et de chagrin tu. Sa peau olive luisait, ses lèvres pleines esquissaient un sourire timide. Valérie sentit ses genoux fléchir. Entre, murmura-t-elle, la voix rauque. Elles s'assirent à la table, le bouquet entre elles comme une barrière fragile. Je suis désolée pour ton grand-père, dit Céline d'une voix douce, accentuée par l'espagnol qu'elle avait toujours préféré. Il était dur. Mais il t'aimait, à sa façon. Valérie rit amèrement, poussant la lettre vers elle. Céline la lut, pâlit. Pécheresse. Mon Dieu, Valérie. Il n'avait pas le droit. Ses doigts effleurèrent ceux de Valérie, un contact électrique. Et toi? Pourquoi n'es-tu pas venu me chercher? Les mots sortirent comme un reproche, mais teintés de vulnérabilité. Céline baissa les yeux. J'avais peur. Le village, ma famille. J'ai essayé de t'écrire, mais tes lettres de Paris parlaient d'une vie nouvelle, sans moi. J'ai cru que tu m'avais oublié. Oublié? Valérie secoua la tête, les larmes coulant. Chaque jour, Céline. Chaque putain de jour. Elles pleurèrent ensemble, puis s'enlacèrent, un câlin maladroit qui se mua en quelque chose de plus profond. Les lèvres de Céline trouvèrent les siennes, douces, salées de larmes. Le baiser dura une éternité, effaçant les ans comme la marée efface les pas sur le sable. Quand elles se séparèrent, essoufflées, Valérie murmura, « Reste avec moi. » Pour l'enterrement. Pour tout. Le jour de la cérémonie arriva sous un ciel plombé, rare caprice de l'Andalousie ensoleillée. L'église était bondée, pêcheurs en chemise amidonnée, voisines voilées de noir, la famille Duval au complet oncle, tante, cousins espagnols aux regards inquisiteurs. Valérie, en robe noire simple, serrait la main de Céline comme un talisman. Les murmures fusaient, la Française revenue. Et avec elle? Mais Céline, fille du village, imposait le respect, personne n'osait commenter ouvertement. Le prêtre, un vieil andalou ridé comme une figue sèche, prononça l'oraison funèbre en un mélange d'espagnol et de français approximatif. Henri Duval était un homme de foi, un exilé qui trouva la paix ici, au pied de la Sierra. Paix. Valérie ricana intérieurement. La paix d'un homme qui haïssait l'amour de sa petite fille. Au cimetière, sous les cyprès centenaires, on descendit le cercueil dans la terre rouge. Valérie jeta une rose blanche, murmurant, « Repose en paix, grand-père. » Mais tes mots me hanteront toujours. Céline, à ses côtés, serra son épaule. Après l'enterrement, le notaire les convoqua à la maison. Un homme sec, en costume gris, déplia des papiers jaunis. Monsieur Duval laisse la maison à Valérie, sous condition. Les mots tombèrent comme un coup près. Elle doit renoncer à ses vices impurs et se marier avec un homme respectable dans l'année. Sinon, tout ira à l'église. Valérie sentit le monde basculer. Vice impur. Il parle de moi.
De nous. Céline blêmit, mais Valérie explosa, c'est absurde. Je refuse. Qu'il pourrisse avec ses préjugés catholiques. Le notaire haussa les épaules. Il y a aussi un journal personnel. Il a dit de le donner à Valérie seule, après la lecture. Seule dans la maison ce soir-là, Valérie ouvrit le cahier. Les premières pages dataient de 1950, quand Henri, jeune légionnaire, avait fui l'Algérie pour l'Espagne. Des confessions banales, la nostalgie de la France, la beauté des gitanes andalouses. Mais au fil des pages, un ton plus intime. Aujourd'hui, j'ai rencontré Ravière, le pêcheur aux yeux noirs comme la nuit. Son rire me trouble. Ravière ? Valérie fronça les sourcils. Était-ce eux ? Les mots suivants confirmèrent, description fiévreuse de regards volés, de mains effleurées sur le quai. Un amour interdit, dans l'Espagne franquiste où l'homosexualité valait la prison ou pire. Son cœur battait la chamade. Henri, son bourreau, avait aimé un homme ? Les pages se succédaient, un journal d'une passion clandestine, nuit passée sur la plage, promesses chuchotées sous les étoiles. Puis, la trahison, Ravière arrêté par la Guardia civile, accusé de débauche. Henri, terrifié, n'avait rien fait. Je suis un lâche. J'ai laissé l'amour mourir pour sauver ma peau. Des années de silence, de veuvage fictif après la mort de sa femme, un mariage de raison. Et enfin, les dernières entrées, Valérie est comme moi. Une pécheresse ? Non, une âme pure. Mais je ne peux pas lui dire. Mon secret me ronge. Si seulement j'avais été courageux. Valérie referma le cahier, secouée de sanglots. La révélation la fracassait, son grand-père n'était pas un monstre, mais un homme brisé par sa propre peur. Elle courut chez Céline, battant à sa porte sous la lune pleine. Lis ça. Tout s'explique. Céline lut, les yeux écarquillés. Mon Dieu. Il t'aimait, Valérie. Il se haïssait lui-même. Elles s'effondrèrent dans les bras l'une de l'autre, le journal entre elles comme un pont sur l'abîme. Les jours suivants s'écoulèrent dans une brume de révélations et de retrouvailles. Valérie et Céline passaient leur soirée sur la terrasse de la maison Duval, le journal ouvert comme un grimoire sur la table en fer forgé. La mère murmurait en contrebas, un cœur antique à leur confession moderne. Il a écrit sur toi, aussi, dit Valérie un soir, le vin de Jerez coulant comme du miel dans leur verre. Après ton départ, il note, Valérie est partie. Céline pleure au village. Deux âmes liées, comme Ravière et moi. Ai-je le droit de les séparer ? Il doutait, Céline. Mais la peur l'a gagné. Céline hocha la tête, ses boucles brunes dansant à la lueur des bougies. À 27 ans, elle portait les marques d'une vie ancrée dans le sol andalou, main calleuse du travail à la boulangerie familiale, un tatouage discret d'un olivier sur l'épaule, vestige de leur adolescence rebelle. J'ai essayé de vivre comme il voulait, tu sais. Ce mariage avec Miguel. C'était pour faire taire les ragots. Mais chaque nuit, je pensais à toi. À nos rêves de Paris, de liberté. Sa voix se brisa, et Valérie l'attira contre elle, leur corps s'emboîtant comme des vagues familières. Le baiser qui suivit fut lent, exploratoire, un redécouverte des contours perdus, la courbe de la nuque de Céline, le goût salé de sa peau, le frisson qui les unissait autrefois. Mais le village n'oubliait pas. Les oncles de Valérie, ces machos espagnols aux cigares éternels, vinrent la voir un après-midi pluvieux. La maison est à toi, Nina, mais le testament est clair, gronda l'aîné, Don Carlos, moustache frisée comme un serpent. Ton grand-père voulait te sauver d'eux. Ça. Il désigna Céline d'un geste vague, assise dans un coin, brodant un foulard pour se donner une contenance. Valérie se leva, furieuse. Sauvé ? Il se noyait lui-même dans ses secrets. Lisez le journal, si vous osez. Elle le lança sur la table, mais Don Carlos le repoussa comme un serpent venimeux. Vieilles histoires. L'Espagne a changé, mais pas pour les pêcheurs. Accepte un mari, ou perds tout. Céline, silencieuse jusque-là, intervint d'une voix ferme, laissez-la tranquille. Valérie mérite mieux que vos chaînes. Les oncles partirent en maugréant, promettant un appel au notaire. Valérie se tourna vers Céline,
gratitude et désir mêlés. Tu n'as pas à te battre pour moi. Céline sourit, espiègle. Qui d'autre? Nous sommes liés, souviens-toi. Cette nuit-là, elles firent l'amour pour la première fois depuis 10 ans, dans le lit d'Henri lui-même, un acte de rébellion douce. Les corps nus sous les draps de lin, elles explorèrent les changements, les courbes adoucies par le temps chez Valérie, la force tranquille de Céline. Tu es belle, murmura Valérie, traçant des doigts les cicatrices invisibles de son amante. Et toi, mon feu, répondit Céline, leur souffle se mêlant en un rythme andalou, passionné, éternel. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Céline confia un soir, levée contre Valérie, ma famille sait. Ma mère m'a supplié de te laisser partir. Céline, pense à tes nièces. Le village parle déjà. Valérie sentit un froid l'envahir. Et toi? Qu'en penses-tu? Céline hésita, un silence trop long. J'ai peur, Valérie. Pas de l'amour, mais de tout perdre. La boulangerie, mes racines. C'était la première fissure, subtile comme une craquelure dans la porcelaine. Valérie l'embrassa pour la sceller, mais le doute s'insinua. Elles décidèrent de creuser plus profond dans le passé d'Henri. Ensemble, elles fouillèrent le grenier poussiéreux, mal rempli de lettres jaunies, photos fanées, une boîte en ébène gravée pour Valérie, un jour. Dedans, des reliques, un médaillon avec une mèche de cheveux noirs de Ravière? Et une lettre non envoyée. Mon amour, si tu lis ceci, sache que je t'ai aimé plus que la vie. Pardonne ma lâcheté. Et protège Valérie, car elle porte notre flamme. Signé Henri, 1965. Les larmes coulèrent abondamment. Il voulait que tu saches, dit Céline, serrant la main de Valérie. C'est sa rédemption, posthume. Inspirées, elles descendirent à la plage où Henri et Ravière s'étaient aimés. Le sable était tiède sous leurs pieds nus, les vagues un murmure complice. Assises sous un pin parasol, elles parlèrent des heures, de Paris, où Valérie avait aimé d'autres femmes mais jamais comme Céline, de l'Andalousie, où Céline avait lutté contre les conventions, devenant une artisane respectée de pain au levain infusé de romarin. Viens avec moi à Paris, proposa Valérie, le cœur battant. On recommencera. Céline sourit, mais ses yeux trahissaient l'hésitation. Et la maison? Le village? Je ne suis pas faite pour les lumières de la ville. Le conflit éclata une semaine plus tard, lors d'une fête villageoise, la feria de San Miguel, avec ses guirlandes de lumière et ses danses endiablées. Valérie, en robe fleurie inspirée des gitanes, tournoyait avec Céline au son des guitares. Le vin coulait, les rires fusaient, et pour un instant, elles étaient jeunes à nouveau, libres. Mais Don Carlos surgit, ivre de rancune. Regardez-les. Les pécheresses dansent, hurla-t-il, attirant les regards. La musique s'arrêta net. Céline pâlit, lâcha la main de Valérie. Carlos, tais-toi, supplia-t-elle, mais sa voix tremblait. Pense à ta réputation, Céline. Tu as une vie ici. Les mots la transpercèrent. Valérie affronta l'oncle, tu ignores tout de l'amour, Carlos. Ton frère Henri le savait mieux que quiconque. Elle brandit le journal, mais la foule murmura, hostile. Céline recula, les yeux emplis de panique. Valérie, arrête. Pas maintenant. La trahison fut un coup de couteau, Céline, sa Céline, choisissait le silence. Valérie s'enfuit dans la nuit, courant vers la plage, le cœur en lambeaux. Assise sur les rochers, elle hurla contre les vagues. Pourquoi, Céline? Pourquoi me trahir encore? Céline la rejoignit à l'aube, échevelée, les joues striées de larmes. Pardonne-moi. J'ai eu peur. Peur de te perdre à nouveau, peur du village qui nous isolerait. Elles pleurèrent, s'enlacèrent, mais la blessure saignait. L'amour n'est pas une feria, Céline. C'est une lutte quotidienne. Valérie la repoussa doucement. J'ai besoin de temps. Céline partit, brisée, promettant, je prouverai que je suis avec toi. Pour de bon. Seule, Valérie relut le journal, cherchant du réconfort dans les tourments d'Henri. Une entrée attira son œil, Ravière m'a quitté après l'arrestation. Tu m'as trahi par ton silence, a-t-il dit. J'ai perdu l'amour par peur. Ne fais pas comme moi, Valérie.
Les mots la frappèrent comme une épiphanie. Elle devait confronter la famille, révéler le secret pour libérer l'héritage, non pas la maison, mais la vérité. Elle organisa une réunion chez le notaire, invitant tous, oncle, tante, Céline. La salle était tendue, l'air lourd d'encens et de suspicion. Valérie se leva, le journal à la main. Grand-père n'était pas le saint que vous croyez. Il aimait un homme, Ravière, dans cette Espagne qui punissait l'amour différent. Il m'a appelée pécheresse parce qu'il se voyait en moi un miroir de sa propre douleur. Elle lut des passages, voix claire, sans trembler. Les oncles blêmirent, dont Carlos balbutia, mensonge. Mais une tante, veuve discrète, murmura, je le savais. Henri parlait dans son sommeil de pigie. Céline, au fond, pleurait en silence. Quand Valérie finit, elle s'avança. J'aime Valérie. Depuis toujours. Et je ne me tairai plus. Elle prit la main de Valérie devant tous, un geste simple qui fit taire la salle. Le notaire, ému, révulsa le testament, une clause cachée, dictée oralement. Si Valérie révèle ma vérité, la maison est à elle sans condition. Pour qu'elle vive l'amour que je n'ai pas osé. Le soulagement fut un baume, mais les cicatrices restaient. Valérie et Céline rentrèrent ensemble, main dans la main, sous les étoiles indifférentes. L'aube se leva sur Almunécar comme une promesse fragile, teintant les collines d'un rose pâle qui contrastait avec les cœurs encore meurtris. Valérie et Céline marchaient côte à côte sur le sentier côtier, le panier de Céline rempli de pain frais qu'elle avait pétri à l'aube, un rituel pour apaiser l'âme, disait-elle. Regarde, murmura Céline, désignant un nid de cigogne sur un pylône électrique. Elles reviennent toujours, malgré les tempêtes. Valérie sourit faiblement, mais le poids de la nuit précédente pesait. La révélation publique avait libéré l'héritage matériel, mais les fantômes émotionnels rôdaient encore. La maison Duval, désormais pleinement sienne, devint leur refuge. Elles y passèrent des jours à restaurer, balayant la poussière des ans, repeignant les murs en bleu mer Méditerranée, plantant des lavandes qui embaumaient l'air comme un sortilège. Valérie, avec son œil de graphiste, transforma le salon en atelier, toile vierge attendant des portraits d'amours oubliés. Céline, pragmatique, cuisinait des gazpachos frais et des empanadas au thon, leur repas ponctué de rires hésitants. Tu sais, dit Valérie un midi, léchant le jus de tomate sur ses doigts, Paris me manque parfois. Les cafés enfumés, les expos au Louvre. Céline posa son couteau, sérieuse. Et moi, je t'offre le soleil éternel. Est-ce assez ? La question plana, lourde de non-dits. Valérie l'attira sur ses genoux, embrassant son cou. Toi, c'est assez. Mais intérieurement, le doute persistait. Céline, ancrée dans ses racines andalouses, résisterait-elle à l'appel de la ville ? Les nuits étaient leur sanctuaire, corps entrelacés, peau moite sous le ventilateur paresseux, murmure de promesses. Je t'aime comme la mer aime la lune, chuchotait Céline, ses doigts traçant des constellations sur le ventre de Valérie. Celle-ci, plus verbale, récitait des vers de Verlaine volés, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. L'amour renaissait, profond, mais teinté d'une urgence nouvelle comme si elle rattrapait le temps volé. Pourtant, le village grondait sourdement. Les ragots enflaient comme une marée montante, les deux femmes dans la maison Duval. Une abomination. Les clientes de la boulangerie de Céline boudèrent d'abord, puis revinrent par curiosité, demandant à voix basse, « È verdadello dell'abuelo ?» Céline, droite comme une lame, répondait, « Si, hiera un ombre con corazon grande. Como el nuestro. » Sa mère, une veuve au châle noir, la confronta un soir, « Ija, pense à ton avenir. Valérie est une rêveuse, elle repartira. » Céline serra les poings. « Maman, mon avenir est avec elle. Accepte-le, ou perds-moi. » Valérie, de son côté, affrontait les oncles. Don Carlos, rongé par la honte du secret familial, tenta une dernière manœuvre, une lettre au notaire, contestant la clause orale comme fabriquée. Henri était fou à la fin, clamait-il au bar du village, un anisette à la main. Valérie riposta par une confrontation publique sur la plaza, fou. Il était humain. Lisez le journal, Carlos. Ou préférez-vous enterrer la vérité avec lui ? Elle distribua des photocopies des passages clés,
un acte audacieux qui fit le tour du village comme un feu de paille. Les pêcheurs hochèrent la tête, touchés, les vieilles commères murmurèrent leur compassion. Même le prêtre, lors de la messe dominicale, glissa, l'amour, sous toutes ses formes, est un mystère divin. Céline, inspirée par ce courage, organisa une soirée à la boulangerie, pains spéciaux en forme de cœur, vins locaux, et lecture du journal d'Henri par Valérie. Une vingtaine de curieux vinrent voisins curieux, amis fidèles. Assises sur des caisses de farine, elles écoutèrent les mots d'un amour perdu, et Céline ajouta, « Henri nous enseigne que le silence tue plus que les mots durs. » À la fin, des applaudissements timides, puis des embrassades. Le village, lentement, se fissurait non en rejet, mais en acceptation bourrue, typiquement andalouse. Mais le vrai conflit couvait en Céline. Une lettre arriva de Paris, une galerie d'art offrait à Valérie une exposition solo, Amours exilés, inspirée de son retour. « C'est ton rêve », s'exclama Céline, feignant l'enthousiasme. Mais ses yeux trahissaient la peur. Valérie la serra, « Viens avec moi. » Juste un mois. Céline hésita, puis, « Et la boulangerie ? Ma vie ici ?» La nuit, elles firent l'amour avec une intensité désespérée, comme pour ancrer l'une l'autre. Mais au matin, Céline murmura, « J'ai besoin de réfléchir. » Seule. La trahison revint sous un voile subtil. Céline partit pour un voyage d'affaires à Grenade en réalité, pour consulter une amie thérapeute, avoua-t-elle plus tard. Valérie, seule dans la maison, sombra dans l'angoisse. Elle erra sur la plage, ramassant des coquillages comme des fragments de souvenirs. Le journal d'Henri devint son compagnon, « J'ai trahi Ravière par peur de l'exil. Ne répète pas mon erreur. » Mais la peur la rongeait, et si Céline choisissait la sécurité du village, un compromis tiède ? Le retour de Céline fut un ouragan émotionnel. Elle débarqua un soir d'orage, trempée, un sac rempli de tissus grenadins cadeau pour Valérie. « Je suis allée voir la vérité en face, » dit-elle, tombant à genoux. « J'ai peur de Paris, de ton monde brillant. Mais plus peur de te perdre. Viens, on ira ensemble. On testera. » Valérie l'aida à se relever, l'embrassant fougueusement. « C'est tout ce que je demande. » Mais au fond, Valérie sentait la fragilité, leur amour, comme celui d'Henri, était une danse sur le fil du rasoir. Le chaos survint lors de la visite des oncles, revenus pour renégocier. Don Carlos, adouci par le vin et les remords, proposa, « Garde la maison, mais marie-toi. Pour l'honneur familial. » Valérie rit, amère. « L'honneur ? C'est l'amour qu'il est. » Céline intervint, voix d'acier. « Nous nous marierons, si c'est légal ici. Mais pas pour vous, pour nous. » Les oncles partirent vaincus, mais pas sans une menace voilée, le village jugera. Cette nuit-là, sous l'orage qui secouait les volets, Valérie et Céline se disputèrent pour la première fois. « Tu doutes encore » accusa Valérie. « Non, j'apprends à être courageuse » répliqua Céline. Les mots volèrent comme des éclairs, mais finirent en étreinte, passionnés, cathartiques. « Nous survivrons » murmura Valérie, tandis que la pluie tambourinait. Comme Henri l'aurait voulu. Les semaines suivantes furent un tourbillon, préparation de l'exposition parisienne, avec Céline apprenant des rudiments de français moderne au téléphone. Valérie peignit frénétiquement, portrait de Céline sous les oliviers, de la plage hantée par les fantômes d'Henri et Ravière. Le village, curieux, devint complice, pains offerts pour le voyage, fleurs pour la maison. Même la mère de Céline apporta un châle brodé, pour ton froid parisien, Ija. Pourtant, une ombre plana, une lettre anonyme glissait sous la porte. Pécheresse, partez avant que le malheur frappe. Valérie la brûla, mais la peur s'insinua. Était-ce Don Carlos ? Ou un voisin aigri ? Céline, sentant la tension, proposa, affrontons-le. Demain, sur la plaza. Valérie acquiesça, le cœur serré. Le soleil d'octobre baignait la plaza des Almunécar d'une lumière dorée, presque irréelle, comme si la Sierra Nevada conspirait pour un dénouement poétique. Valérie et Céline se tenaient au centre, main dans la main, face à une petite foule rassemblée par les rumeurs pêcheurs, boulangères, enfants curieux perchés sur les fontaines. Le journal d'Henri, relié d'un ruban rouge, reposait sur un tabouret comme un artefact sacré.
Nous avons peur, commença Valérie, sa voix portant clair sur la place pavée. Peur de votre jugement, comme mon grand-père en eut peur. Mais l'amour nous commande de parler. Céline prit le relais, sa voix chaude imprégnée d'accent andalou. Henri aimait Ravière, un homme, dans un temps où cela valait la mort. Il m'a écrit, protège Valérie, car elle est comme nous. Nous ne sommes pas des pécheresses, nous sommes des âmes en quête de lumière. Elle ouvrit le journal, lisant un passage sur une nuit d'amour volée, sous les étoiles, Ravière était mon Espagne éternelle. La foule retint son souffle, une vieille pêcheuse essuya une larme, un enfant demanda, Abuelo era como vous? Don Carlos émergea de la foule, visage crispé, mais ses yeux trahissaient le doute. C'est du scandale. Henri était un homme d'honneur. Valérie s'avança, tendant le cahier. Lisez-le vous-même, oncle. L'honneur n'est pas dans le silence, mais dans la vérité. Il hésita, puis prit le volume, ses mains tremblantes feuilletant les pages. Un murmure collectif s'éleva quand il pâlit, lisant à voix haute malgré lui, j'ai trahi l'amour par peur. Valérie, ne fais pas comme moi. Le silence tomba, lourd, puis Don Carlos baissa la tête. Dieu me pardonne. J'étais aveugle. Il serra Valérie dans ses bras, maladroit, paternel pour la première fois. Garde la maison. Et soyez heureuse. La foule applaudit, un tonnerre spontané de palmas flamenco. Des embrassades fusèrent, la mère de Céline s'avança, châle au vent, et murmura, bienvenue dans la famille, Valérie. Le village, ce microcosme de préjugés et de passion, s'ouvrait comme une grenade mûre, révélant sa pulpe sucrée. Ce soir-là, une fête improvisée éclata, guitare grattée, vin versé, danse où Valérie et Céline tournoyèrent au centre, riantes, libres. Pour la première fois, leur amour n'était pas un secret, mais une célébration. Mais la romance n'effaçait pas les ombres. À Paris, l'exposition fut un triomphe modeste, toile vendue, critique dans le monde louant l'exil sentimental d'une Française andalouse. Céline, nerveuse dans son tailleur emprunté, découvrit la ville avec émerveillement, la scène scintillante, les bistrots enfumés, les nuits au Rex Club où des couples comme elle dansaient sans peur. C'est vivant, admit-elle, serrant la main de Valérie sous les lumières de Montmartre. Mais je respire mieux avec la mer. Valérie rit, alors, on fera des allers-retours. Paris pour l'âme, Almunécar pour le cœur. Le retour en Andalousie scella leur pacte. Elles transformèrent la maison du Val en havre, un atelier-galerie au rez-de-chaussée, où Valérie exposait ses œuvres, une boulangerie adjacente pour Céline, infusant pain de culture croisé baguette au romarin, croissant à l'orange amer. Le village devint leur toile, touristes attirés par la maison des amours véritables, locaux fiers de leur histoire. Même le prêtre bénit leur union civile, un an plus tard, dans une petite cérémonie sur la plage, robe blanche flottant au vent, anneau d'argent gravé, pécheresse heureuse. Pourtant, l'humanisme de leur fin résidait dans l'acceptation des failles. Valérie relisait parfois le journal d'Henri, posant une rose sur sa tombe, merci de nous avoir appris la bravoure, grand-père. Céline, enceinte par insémination, un rêve partagé, caressait son ventre naissant, notre enfant saura que l'amour transcende les chaînes. Pas de BKCH absolu, mais une victoire douce amère, les cicatrices restaient, témoignage d'une tendresse conquise. Un soir d'été, 10 ans après le hook fatal de la lettre, elles s'assirent sur la terrasse, observant le soleil se noyer dans la mer. Céline, main sur celle de Valérie, souviens-toi de notre premier baiser, sous l'olivier? Valérie sourit, yeux verts pétillants. Comment oublier? C'était le début d'une vie de péché divin. Elles s'embrassèrent, lentes, profondes, tandis que les vagues applaudissaient. L'Andalousie, avec son mélange de passion espagnole et de mélancolie française, berçait leur amour humain, imparfait, éternel. Dans le silence complice, Valérie murmura, « Et si on écrit notre propre journal ?» Céline rit, complice. Oui. Pour que notre enfant sache, l'amour n'est pas une trahison, mais une révélation. Et sous les étoiles, elles commencèrent, plumes grattant le papier, tissant un legs de lumière sur les ombres du passé.